Gurudev Pares de Barmano Belai ki Hamzago te bono Hambai boy Maya Faro. Tamani hinke Chini Pares de Burma Gurudev bo tabok Sanamui Tongo Pasobo Sor Borokno Katang Tondan Bagay Biti. Hinke a biti bopro rogo market rogo available ngai abono kisa sangno clarify khaidi Chini Gurudev sangno Belai Hamzago te market rogo telemura rog bo Kwai rogo means tuidu rogo Maya Fano. Flipkart te Amazon rogo fano bopro rogo available ngai kisa sawoi rezadi seng belai kha tong thokjak tabok seng tabok 500 bosor tongai mannai ni biti snamjak no chawoi tei second Chini Gurudev nung sengno sawo nung blood cancer no bo hamroi mano hnei tei nung biti bo snamka tei a biti bo launch ngkha tei successful bo ngkha experiment khaimani hnei sawo Engke bo borok blood cancer manjakno nung nini bithi charwoi hamrukha a borok no sengno kisa phunuk di chengnainen mo songo Gurudev chengno belai hamjago pipeline hambai nung blood cancer no hamrukha tei 500 bosor borok no kathang tondonan bagai bithi bosnamai tongo tei a bithi rogo nung market a bithi rokno bopro rogo market rogo available khainai tei Flipkart tei Amazon rogo abono bo nung kisa chengno clarify khaijadi belai hambai tei Chini khasuksa Gurudev ni aro tha thangai thokok jagai tongbainai roknobo sanain musongo ang ani saya tongkhang ke nakardi Chini Gurudev Pares de Burmani tatal no romnani hingkha hingke Sandip Maheshwari ni video naidi Sandip Maheshwari ni video tongo superstition no toyei Sandip Maheshwari bini video o samani bai tabok jini khasuksa Gurudev je acting khlai tongmani abo joto no same tei I strongly recommend khayo Sandip Maheshwari ni video naikha hingke joto no clear ngai thangnai bo tatal de na kebui chaya tongkhe nagardi hambai